Zahara ma ɖe ŋɔ ga ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgbo, yi ʋɔgbo ma yi. Gbazahara ma ɖe ŋɔ ga ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgbo, yi ʋɔgbo ma yi. Agbazahara ma ɖe ŋɔ ga ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgbo, ga ne ʋɔgbo ma yi. Eblu nyanyui ɖe ʋɔ ƒom na ʋedukɔ tso tɔgbui Lokodzoko gbɔ. Nyamabɔmabɔ ya nye awuɖeɖe le eƒe hakpanya ƒe agba yi wòɖe ŋkɔ na be Ʋegbe Neɖe Gbe. Ya nɔ edzi le ƒe ɣleti asiekɛa ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-adrea gbe. Ʋegbe Neɖe Gbe hehe ɖe gowɔna ya yi ge ale. Mɔnukpɔkpɔ asɔ adzɔgetɔwo si le kuɖa ƒe ɣletia ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-etɔ̃a gbe ya nye tɔgbui ƒe dzigbeza le ŋkuʋuimɔgbalẽ yi nye Facebook dzi kple susu be woawo hã woƒe wɔ nanɔ wɔzia me. Ke le Memliɖa ƒe ɣletia ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-adeagbea, tɔgbui asi dzo ɖe ʋegbe neɖe gbe dzi le nuƒomɔ vovovowo dzi le dukɔa me godoo. Ne meyi ge oa, agɔnamayi ƒe nyae wòanye le kɔsiɖa ƒe ɣletia ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-adrea gbe le ablotsi nyɔnua ƒe aƒe me le likpe bakua tso ŋdɔ ga eve tututu. Ame kpekpe kpeɖikpeɖiwo ago ɖe ge ɖe azã dzi gbemagbema ɖewoe nye duawo ƒe ame Kwami Senyo, kplɔla Little Ben Vidzreku, Emmanuel Edem Agbodiagbo, Alhaji Tɔgbia Gbeleŋgɔ Gbãtɔ, Henɔ Everyday. Nukokoedoname la, Kose, Alɔnyosogo ʋuƒoha tso Kotokakɔƒe, Venɔnɔnyo bɔbɔbɔ ʋuƒoha tso Likpe Bakua, Fiaga fiagawo tso duta vovovowo mee gbɔna. Kpɔmeɖoge nye Ghana cedi atɔ̃ dzaa. Menye Afrikatɔwo seselelãme ma ɖe egalia? Mebe dzidzɔe wònye nam be menye Afrikatɔwo. Abɔ do ɖe dzi seselelãmegbeɖiɖi ma ɖe egalia? Eduturodzo tɔxɛ yiwo nɔ tɔgbuitɔgbuiawo me ɖe, afi kae woto? Nyateƒetoto, havilɔlɔ̃ kple dɔmekɔkɔ ɖe nɔvi alo dukɔ bliboawo ŋu ƒe gbɔgbɔ yiwo nɔ tɔgbuitɔgbuiawo me ɖe, afi kae woto? Afrika dukɔwo va le drɔ̃e dzodzro kulawo zum nublanuitɔe. Mabia, Elava nyo afɔmadegbeɖeŋutɔea? Ɖee wònyona? Míaƒe tsɔmewo le keklẽm le tame na mí abe sikakɔe ene, gake míaƒe wɔnawo do vo abe xewo tugbedzemezi gbegblẽ ene. Afrika dukɔwo, yevu dukɔwo ƒe ŋkuwo le mía dzi hee. Emɔtogbledela medea botome le kele me o la, mina ne míaƒe ŋkuwo nabiã. Emina ne míatso ɖe míaƒe afɔwo dzi kple duturodzo tɔxɛ ma tso keke míaƒe dziwo me ke hatsɔ abɔ asi aɖaŋu kpakple veviedodo ƒe gbɔgbɔ kɔ dze bo ɖe ŋgɔgbe yi dɔwo ŋu le Afrika-nyigba dzi ale gbegbe be ne ame ɖe be dɔnɔdɔnɔa, míaɖo ŋu kple adã be game yi ɖe mí elabe melelege melelegea eɖiwo tina. Dunyahelawo, miaƒe wɔna madzegbetɔ ŋuwo le fieve dom ale gbegbe. Miaƒe ŋugbe dzodzro dodo na mia teviwo va wɔe be miaƒe ŋkɔ gã dzɔtsu gbagbla damiawo va le kadzrawo zum. Miaƒe ŋkɔwo le ɖi ƒom akpa. Alo menye miawoe le mía ŋu oa? Ɖe mieŋlɔe be be avutɔ masemase ƒe avu meléa lã oa? Ao! Afrika dukɔwo, gbekagbee ava nye gbemagbe? Ke ne ɖee mía tɔwo, mía tɔgbuiwo kple tɔgbuitɔgbuiawo nyae be aleae wòava nɔ ɖe, anye woaxɔ ɖokuisiawo na mía? Nunɔlawo, mia teviwo ƒe tsɔmewo le mia si me hee. Afrika dukɔwo medo le agbetaʋliho me o. Eya ta nye nuxlɔ̃menya na mi ye nye agbetahoʋlidugɔmedzeƒea le vovo na ɖagbehoʋlidugɔmedzeƒe. Akpe na mi. E, meɖe kuku hakpanya yi miese fia tso Ghana vidzidzi vavã Gershon Azamela yi ame geɖe gayɔna be Tɔgbui Olokodzo ko gbɔ. Miyɔe to kaƒodzesi +233 240 410 991 alo +181 540 991 23. Akpe na mi.